Next nga mo perform si Ibiang. Isa Ibiang. Ikaw? Sige na, te. Proceed na. Sige na, kayo ito na. Kung sa'yo itong buhaton, te. Dancing. Sige na, music. Giây phút em gặp anh, em biết em si tình. Ay sabi, pag-isang. Ayaw na ka, Biang? Ha? Mo na yung sayo, Biang? Mura tang nakatamat baga? Ha? Mo na gina yung dance step? Pakitain daw ko ka ng hiwid-hiwid gamay sa hawak, Bi. Yun niya, atras abante. Sige, Bi. Sige, music. Utro, music. Sige. Aysa. Pag operator pag nga. Unsa naman eh? Worth 2 million akong price, ani. Nya sayawan lang tayo ninyo gingon, ana. Unsan dance steps na? Ha? Karo po kita dance steps ngayong ana. Namurag na bali ag hawak. Ay na. Ha? Na malangay ta ani. Next, malangay ta.